Hallo, ladies and gentlemen, willkommen, meine liebe Damen und Herren. Witam Hopki i Dziołszki, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Niklaus, a to jest... myślę, że jakbym wam to odpalił jeszcze jakiś czas temu, to obstawialibyście, że to jest jakaś O, ktoś mi coś dał. Że to jest jakaś drugowojenna wersja... nie wiem, Gotika? Że to jest jakiś hub przed grą multiplayerową nie wiem... Z Destiny czy coś? O, tu sobie pan robi właśnie opening. Nie, moi drodzy, to jest Call of Duty World War II, czyli najnowsza część Call of Duty, która już wyszła jakiś czas temu. A to jest coś takiego jak baza, taka po prostu, gdzie możemy sobie, no, odbieramy tutaj jakieś nagrody tam za mecze, jakieś punkty, tu jest masa tego typu ciulstw, co... Znaczy, jest przyjemną w zasadzie nowością. Jest to coś nowego, coś powiedzmy świeżego, także za to akurat mogę pochwalić. Możemy tutaj się umawiać z naszymi znajomymi na jakieś pojedynki na szczelnicy, jakieś robić sobie wyzwania, jakieś, wiecie, robić, na przykład mogę tego pana tutaj wezwać do tego, do pojedynku na szczelnicy, kto dostanie więcej punktów. I pan chyba nie chce. W lewym górnym rogu, jak widzicie, mamy do zrobienia też jakieś zadania, za które dostajemy punkty i tego typu takie ciulstewka. No oczywiście tutaj wszędzie są z nami inni gracze i tak to wygląda. Pierwszy raz w serii Call of Duty coś takiego, także no, miła odmiana, ale słuchajcie. Przejdźmy do standardowego trybu multiplayerowego. Mamy tutaj te tryby w zasadzie co zawsze, czyli deathmatch drużynowy, wojna, czyli w zasadzie jeden z najciekawszych trybów, który wam tu postaram się zaraz pokazać. Dominacja, znajdź i zniszcz, kill confirmed, czyli zbieranie dogtagów. To jest takie jakiś dziwny wariant gry w piłkę, free for all, czyli wszyscy na wszystkich. Przejmowanie danych punktów i oczywiście przejęcie flagi. Postaram się pokazać wam tryb war. Mam 18 poziom, Mój czas, który spędziłem w multi, to jest dosłownie może parę godzin i teraz takie główna kwestia postawiona w tytule. Dlaczego nie mam ochoty grać w multiplayer Call of Duty World War 2, powiedzmy, tak to nazwijmy. Pobudek jest kilka, może zacznę od tego, co jest spoko. Generalnie jak ktoś lubi Call of Duty, lubi tą szybką, mega szybkie tempo gry, jest całkiem niezła grafika i tak dalej, udźwiękowienie, no, dźwięki broni w Call of Duty. Call of Duty nigdy w tej materii nie było Battlefieldem, także nie ma tutaj, no, dupy nie urywa w dalszym ciągu. No to może będzie, powiedzmy, dupy nie urwie mu, ale będzie w miarę zadowolony. I jaki mam po prostu problem, taki główny, już pomijając to wszystko, co się tu dzieje, czyli co będziecie mogli zaobserwować, nawet nie będę wam tego musiał szczególnie opisywać. Czyli wiecie, czarne kobiety w SS, jakieś w ogóle nieprzepisowe umundurowanie, jakieś broni z kosmosu, dodatki z kosmosu, mapy, które tutaj naprawdę nawet jak na serię Call of Duty są masakrycznie małe i mają jakąś taką, wydaje mi się, bezsensowną trochę chaotyczną budowę. I no to jest generalnie... Jeżeli mapy są tak zbudowane, że totalnie nie ma sensu to, co się... Kurde, ciężko mi to jest opisać, ale wiecie, o co chodzi. Po prostu, jak graliśmy w Call of Duty 2 albo 1, było quarantine i tak dalej, a było czuć, że to jest przemyślane, że w tym jest jakiś zamysł, nie? Tutaj tak trochę te przeszkody terenowe, te przejścia, te korytarze, wszystko jest ustawiane jakoś tak, mam wrażenie, z dupy na odwal się. Ja nie wiem, ale może ja się na siłę czepiam. Tutaj musimy powstrzymać ten czołg przez wrogów tutaj w naszą stronę, że tak powiem, popychany. O, teraz my go pchamy w drugą stronę. No, to jest coś takiego, jak graliście w Overwatcha, to na pewno pokojarzycie. Nie wiem jeszcze w jakichś grach innych to było, tutaj budujemy bariery i tak dalej. Nie, ja tutaj bym je mógł wysadzić, to bez sensu. Dobra, przejdźmy do meritum tego, o co mi chodzi. Ja w tym Call of Duty totalnie nie potrafię wyczuć klimatu II wojny światowej. Przez to po prostu, co się dzieje, przez to, no między innymi przez to totalnie szalone tempo rozgrywki, ale okej. Ono jest mniej więcej takie, powiedzmy, jak było w starszych kodach, może szybsze przez te wszystkie dodatki. Bo wiecie, o co chodzi? Oni próbowali tutaj, twórcy, przenieść multiplayerową mechanikę najnowszych kodów,
czyli wszystkie te, wiecie, perki, chociaż tutaj akurat mamy dywizję, perki, dodatki, jakieś ulepszenia, upgrade'y na czasy koda drugowojennego. I na przykład, no i przez to wychodzą te wszystkie nieścisłości historyczne, typu, że po prostu wiecie, no mamy jakieś tutaj, że Niemcy używający, prawda, sprzętu aliantów, jakieś w ogóle części umundurowania amerykańskie, które możemy wyposażyć Niemców i na odwrót, jakieś w ogóle dodatki do broni, które wiecie, nigdy nie były używane w walce. No i oprócz tego oczywiście nie sposób tutaj w tym miejscu pominąć te murzynki, prawda, w Wehrmachcie i generalnie trafia się czasem na takie serwery, że jest więcej kobiet w danej drużynie niż mężczyzn i one gdzieś tam na każdym kroku krzyczą i w ogóle czujemy się, jakbyśmy, nie wiem, siedzieli w kuchni gdzieś. Żartowałem! Mam nadzieję, że jeżeli jakaś pani ogląda ten materiał, to się na mnie nie obrazi. Oczywiście to był głupi, szowinistyczny żart. Po prostu przez to wszystko, co tu się dzieje, przez całokształt, że tak powiem, te wszystkie dodatki, plus te dziwne wydarzenia, które nie miały miejsca w historii, plus też mapy, które jeżeli chodzi o pola bitwy II wojny światowej nie mają zbytnio sensu, bo mamy na przykład mapę, która się dzieje w dokach gdzieś londyńskich, gdzie oczywiście jak uważaliście na historii, to powinniście pamiętać, że żadne walki tego typu po prostu nie mogły się tam toczyć, bo Niemcy nigdy swoje stopy na brytyjskiej ziemi nie postawili. Bombardowali Londyn, owszem, rakietami V2 i tak dalej, ale nigdy do walk żadnych tam na lądzie nie doszło. I po prostu przez to mam takie wrażenie, jak ja w to gram, że nie gram w grę, która jakoś realia II wojny światowej stara się odtworzyć, tylko ja gram w grę, która, jakby to powiedzieć, bardzo to mądrze powiedzieli panowie z TV Gry, ja tu nic, żadnej Ameryki po raz drugi nie odkryję, że ja gram w grę, która udaje symulację II wojny światowej. W sensie, ja mam czasami takie wrażenie, tak jak gdybyśmy, wiecie, gdzieś tutaj byli podpięci do jakiegoś, nie wiem, Matrixa, albo Animusa może z serii Assassin's Creed i gdzieś jesteśmy sztucznie cofnięci do tyłu i po prostu rozgrywamy jakąś totalnie alternatywną, nie mogę się wysłowić, totalnie alternatywną historię, gdzie po prostu, wiecie, murzynki były w SS i te wszystkie rzeczy się działy i dlatego też te umundurowania nie są nieprzepisowe, nierealne i że w ogóle dzieją się tu jakieś takie rzeczy totalnie z dupska. Nie wiem, tak mam wrażenie po prostu, że w pewnym momencie ktoś tutaj wyjmie markery paintballowe albo karabiny na plastikowe kulki BB i będzie się strzelał, chociaż te akurat grupy, które robią rekonstrukcje historyczne, myślę, że lepiej to odwzorowują niż to, co się tutaj dzieje w multi Call of Duty. No i przez to po prostu, grając w to, ma się jakieś takie dziwne wrażenie, że no to nie można tu powiedzieć, że coś jest mega jakoś nie tak, bo to jest dalej Call of Duty, które na domiar wszystkiego nie wygląda najgorzej, nie brzmi najgorzej. No, stabilność serwerów i kod sieciowy, który działa chyba w 10 Hz, to jest inna sprawa całkowicie. Także po prostu często się tutaj, że tak powiem, strzela, a kod sieciowy kulę nosi. I w sytuacjach, kiedy totalnie powinniśmy położyć wroga, to on po prostu nas gdzieś morduje. To się niestety zdarza często, do tego niestabilność tego typu, że po prostu są lagi, wywala nas z serwerów i tak dalej, to jest na porządku dziennym. To oczywiście idzie poprawić patchami, ale właśnie to, co mi tutaj w tej grze wadzi najbardziej, no tego żadnymi patchami się poprawić nie da. Po prostu przeniesienie tej nowoczesnej mechaniki z całym jej, że tak powiem, dobrodziejstwem, nie wiem, grać tą klasą, inwentarza tutaj według mnie się nie sprawdziło. Gdyby to było proste multi a la Call of Duty 1.2, bez żadnych dodatków, bez wybierania, prawda, tej broni, która dana armia nie powinna nosić i tak dalej, troszkę bardziej zgodne z realiami historycznymi mapy, myślę, byłoby ok. Bo na przykład muszę wam powiedzieć, że singiel, który się cały u mnie na YouTubie pojawił, także w playliście tej Call of Duty możecie sobie tam całego singla znaleźć, tam wyszło tego niedużo, bodaj 4 odcinki takie po około 2 godziny. Znaczy jak na kampanię Call of Duty to i tak dość długo i po prostu o ile singiel mi się podobał, było tam też rzeczy, do których się można by doczepiać, ale całokształtem muszę powiedzieć, że singiel był kurde spoko i że grało się w niego po prostu ok.
Zombie. Jeżeli chodzi o tryb zombie, który też się pojawił na kanale, tam bez problemu znajdziecie. Z Bonkolem graliśmy. Jest spoko, ale jest jedna mapa. No i to jest troszkę mało. I według mnie ta mapa też nie może się równać poziomem z tymi klasycznymi kino. Jak się nazywało? Ten Hot Bodies Black Opsa. Jakoś tak ten feeling jest trochę... No i też oczywiście nie podoba mi się to, że kolejne mapy będą wydawane w DLC, które były zapowiedziane jeszcze zanim w ogóle Call of Duty pojawiło się na rynku. No i nie wiem, co tu jeszcze mogę powiedzieć. No ogrywałem tego sporo na streamach, na których pewnie większość z was była, także wiecie tutaj pewnie w większości, jakie są moje ale. Po śląsku się mówi, że ale to są takie długie ryby, bo ale to po śląsku węgorz. Wiecie? Coś się nauczyliście. No i to tyle o Call of Duty, możecie się podzielić waszymi wrażeniami. Ja do gry podchodzę w zasadzie, można powiedzieć, w 100% obiektywnie z kuli tego, że nie kupiłem jej. Także nie mam tego takiego psychologicznego efektu, który się chcąc nie chcąc często u ludzi przytrafia, że jeżeli wydaliśmy na coś pieniądze, to podświadomie nie dopuszczamy do siebie myśli, że to mogły być pieniądze zmarnowane i gdzieś na siłę, sami przed sobą, też przed innymi ludźmi próbujemy udowodnić sobie i im, że te pieniądze po prostu nie zostały zmarnowane i że to tak naprawdę jest spoko, że wszyscy inni się mylą, a nam się podoba, jest ok. I gdzieś tam tak naprawdę tłumiąc w sobie, że tak naprawdę nam się nie podoba i czujemy podświadomie, podskórnie, że pieniądze zostały zmarnowane. I z drugiej strony też nie jestem zły, że wydałem pieniądze w błoto. Także no, grę dostałem od Jaroka, także dzięki Jarok. Także myślę, że w tej materii jestem obiektywny i że mogę się jakoś w miarę obiektywnie wypowiedzieć. Nie jestem uprzedzony do serii Call of Duty, czekałem na to Call of Duty, na singlu się powiedzmy nie zawiodłem, na multi, no mogę powiedzieć w skrócie, zawiodłem się. Jeszcze jak się zobaczyłem przed premierą, że mapa Carentan będzie dostępna oczywiście, jeżeli kupimy sobie Season Passa, ewentualnie grę zamówimy w preorderze, to już jakoś moje resztki sympatii do tego trybu multipotencjalne zabiły. Od bety generalnie nie zmieniło się dużo, jeżeli chodzi o moje, tak powiem, odczucia. Nie wiem, no powiedzcie, jakie jest wasze zdanie, dajcie znać pod spodem w komentarzach, bo zapewne też wielu z was na tą grę czekało i też pewnie wielu z was zakupiło, wydało swoje ciężko zarobione, czy tam wyłudzone, to już nieistotne, pieniądze, także po prostu dajcie znać, chętnie poczytam. No, to chyba by było tyle, jeżeli chodzi o moje odczucia z Call of Duty, a tak to co? Nie wiem, czy na jakieś gry teraz czekacie. Ja tak na gry powiem wam średnio, ewentualnie gdzieś tam cały czas w głowie mam nowe Metro, ale to gdzieś tam jeszcze kupa czasu do tego. Ja się teraz już w ogóle wolę na gry nie nastawiać, potem człowiek jest tylko zawiedziony. Lepiej się rozczarować pozytywnie. Z bagneta. Tu możemy w sumie podłożyć ładunek, o ile zdążę. O, nawet zdążyłem. Także ten tryb War jest czymś takim do Call of Duty nowym, całkiem spoko, co może się też kojarzyć ze starym Wolfensteinem Enemy Territory, w którym też spędziłem wiele godzin, na pewno wielu z was również. Niestety te mapy z bety, które kulały, czyli jedna z fajniejszych map, jeżeli chodzi o design, jest totalnie zwalona, jeżeli chodzi o balans i jako tam ludzie, którzy mają, jako strona, która ma wybudować most i się po nim przedrzeć, to wygranie po tamtej stronie tego meczu graniczy z cudem, także coś by musieli z tym zrobić, bo naprawdę niesprawiedliwie jest ta mapa zbudowana. A tak to co, streamy codziennie na Twitch TV Niklaus, o czym pewnie wiecie, jeżeli nie, to zapraszam, bo ja prawie codziennie na Twitchu, Twitch TV łamane Niklaus, zresztą pod spodem w opisie macie link. Tam siedzę, streamuję sobie, gadamy, gramy i no. Pojawią się za niedługo na YouTubie testy przez wiem wielu z was oczekiwane jedzenia. Mam takie rarytasy typu chińskie pitne białko, dymiona wątroba jesiotra, algi jakieś do jedzenia z Islandii, fasolki z Londynu, z Harry'ego Pottera, te o smaku żygowin i tak dalej. Także kulinarne, że tak powiem, motywy znowu się pojawią. Pojawia się to rzadziej o tyle, że gdzieś ta seria dogrywnie, między innymi jeszcze kilka innych rzeczy zajmuje mi czas, że tak powiem, w głównej mierze. No.
Także stay tuned, to by było na tyle. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Ciekawe, czy YouTube mi zdemonetyzuje ten film. Nie przekląłem chyba ani razu. Muszę uważać, żeby nie powiedzieć... Dobra, już nic nie mówię, bo... Wiecie, ja mam zdemonetyzowane 70% filmów na YouTubie. Z różnego powodu, często również bez powodu. Także no, zobaczymy. Zostawcie łapę w górę, jeżeli wam to nie wadzi, żeby przez te tragiczne algorytmy YouTube'a jakoś ten film się tam rozpropagował. Jeżeli ktoś nie zostawił subka, możecie zostawić. Dobijamy wreszcie 60 000 subów. Co zdaję sobie sprawę, jest mało, ale i tak cieszy. Także dobra, to tyle ode mnie. Ja spadam i miłego dnia, wieczoru, nocy i tak dalej.